Эфирге саха сирэ информационной бери, студияга Татьяна Филиппова, үтүү кэхэнэн. Республика Бахалыга горной гөлэлэйте, манна мағара саттыгар бар бахардарга сүрін күйі ураллар. Бүгін же от коммунальный қағайсы бәулеттере онна энергетиктар ойур бахардарын умуларыга көмегі бардылар. Бұсылғы отулетігер былан толба тұрқтақ, хэтту 19 бірігінірі толары сабағланар. Сақа сирегері оғыз семетін соломкаларға уған тоңырыр саңа аныға параты тұрғыдылар. Таттыл ұғын кенігер ұтық көрге асфальт солу тәлгелдер. Республика Бахалыга бүгін горны орионыгар көрелақ сәленетігер тие сұрытта, манна білген кен сиритаян умайар улахан бахар білетінер. Айсен Николаев мағара саттыгар бар, икке бахар умыларыға сүрін күйіс ұруллар дейді. Итенне итенгер уоту күттоқ суғыға жоғынна құлі барбытын, онна қырата икке уоту бұны дейлі бүтір дейлі сабат ұтарға әрел барын білетеді. Білген местетігер уоты меске көжібетін тұғығар үлелеғелер, онна ұтары уоту ұйтан сағылатылар. Бұл әне түмікті әтәқтеріне кейін порад декі ұмайар ұлақан бағары түгірітігі әлсіқтіра. Білген ғорнай бағардырын бұр ота жақұсқайға тарғанна. Сен Сергей Николаев бүгін қайда ғолелі әнделерін құлық бұрыстар бағларын түгілін көмілігін сөбін оперативный мунявитта горный лугун нелектригер бар уоттар неленина пундарга суаваттар ол куттук көле лаккамиянан бу барта контролланар онда бартыгар үйдө камнас үтүндө тура онда та асен сергеевич бул манна келен лелихиддер бу томской томской областтан лелихиддер баарыниктарга бу хакай хериттен тимшен бу жукускайттан келбит лаборатористарга онна бу баарны сууз поилеттерге барадага истигни мактанна онна өшө түрүлөр менен үйтөн бу тууккаларынан бартынан ото умуларыга түмшөн үлөлөргө эмелде. Оттон горный районугар бага түнөн ото умурууга үлөлөбит бастыкы бөлөк жокускайга келле. Доброволец штабтары барата ан бастан онна 12 кихине ыппыттара кинилерден бүгүн түрде кийин коракка төнүнне. Эржон икки неделе устата күнүстери түннери магара селенетигер чуга хабыт бахары боксууга үлөлөбиттере кинилер местетигер өссө да контрол жон көмөтө техника ахалык наадатын эттилер. Ар айылга айгырабатын тугугар турулахачылар кыракы сынялан кенне районнорго мээ бахары умуларыга турунуктара. Икки неделени быха горный улуска магарас бөлөккө үлөлөтүбүт. Унгат түнен биги олохта тохтотту бут. Үчөйдик улхан улхан плугунан ахан атвал оңотторон 12 километр үлөлөтү бит. Түл бир даны уже кестер бул. Күнэ уже көрөр булум. Мен бактаны эметте бастыкын туран бу келбит бие хапат мога оголор бутур. Студенттер кадиядин атымыттар бебелерин. Малдестан үлөлөтүлөр үчөдик онун бул бияха группа пятница деген эме келбиттери. Бул 2-3 күнгө келбиттери. Эми үчөдик үлөлөн туруурун мартын үлөлөтүн биги бул улахан улахан баары токтотту бу деген аттым. Оюр бахардаргар арас иделяк жон сомого болон көмөлөһөр колубура бүгүн кээ же от коммунальный кайсыбай кетин үлөхиттере онна республика энергетиктара горный бахардаргар көмөлөһө турундулар. Ол курдук бага түнөн 4-6 кихи 12 тимир көлөнөн магара селенетиги районната. Кининери тийдектерине бахар турар сирдеринен арартыктыра. Билетенет така бой гөлөхиттере бахар умулларыга төрдүс төгүлүн аяныллар аңардас бу неделяга барыта хетту онтан такса кихи көмөгө тийди. Отун бүтөхик жакчынан республикага 235 бахар билетинер, 2 тыгынчаттан такса кихи уоту кытары оксухар, 259 техниканы туганаллар. Это инструктаж чагагар биги сводный отряд пыт ЖКХ, он энергетика отраслигар уже антах горный гатиям баран руководитель тушения пожаров группа табиха инструктаж и тахтах. Настрой быт учугай бары камелеха бара уттен билялер олеген овсайнан учугай волладе. Тугалах джелага барнарет. Илдар Ханайсен Николаев дойду президенти Гарджакускайга регионнага ойур баһарын кийинин терии туһунан этикилерин турар. Владимир Путин ону өйөн барбытылыстыбага көрөлдөргөр сурдактаабыта. Отон специалисттер кийин терилиннегене ойур баһардырын контролур үлө күйхүрүөгө тыыбытын тайгабытын карыстырга көжүүстээк боло ден белетилер. Региональный центр ден бүтүк Гарджакускайга терилиннегене манна
Атын сонунга Чурапчы районугар суолга нефть продуктата тохтубутунан прокуратура берберкени ытта. Ол курдук халыма федеральный суолга болтонга нехилеген аттыгар Чурапчы оната атты границаларгар барлахын быхытнан 3 тонна дизель уматыга тохтубут. Манны картына убағағы тейен испеттемир көлі алжан ытыттан тақсыбыт. Местетегер тейен балағыньяны айылғаға тақсыбыт коромнену бағардылар. Тохтубут убағағы комую контролланаргар сордақтатлар. Үлетімігінен мере лынықтыра. Салгы республикага коронавирусунан ылжы балыгынетин билгендер боллакка аспыт суккага республика өрдүнөн 105 кигирига каптарда Жокускайга Самайел Бэг бехим 5 түбелте белетинер. Суккы кигир лабораториялар үстүнчө күйү сүрбек анализи үчүн чийдилер. Сыстыгана кыгырыны каптатарга быгыны ылары сүбелилер. Сухалы штаб слаячытын солбуячы Ольга Балапкина улустарга санитарны ердебели күйүскө тутухар надатын этти. Этенде же керген брахниктарын терии содулуттан ылжы түгеннере тақсырын біледі әді. Оттын аммал ұғығар бір неделі ғығар қоруына қамсығынан әтті кейгірейді. Олыртон иккете оғы. Бүгінгі тұрғынан балыхаға 9 кейгі, 10-тон жетігер олырын үрбі ағыз кейемтенер. Жейлергер әмтен әчілер орталырғар 11-е оғы, 6-тон үйәс астақ 1 кейгі бар. Атын улустан, кораттан сыньяна келячилери контролулар, ылжыттар каянда 14 конук бейни качыктанан олорунун тутухаллары ирденер. Маны тахынан улуска вакцинация үлете салганнар, кенники неделяга быхыны ылы бытар быта билетинне. Бихе вакцинация бүгүнкү күнгө бастыгы компанияны 3-3-3-3 агыз кейилды. Бланнамыттан бейин хылы агыз бурган болды. Икис компанияны 2-3-3-3 болды. 4-1 халы 1 бұрын болы. Бұл бігі вакцинация бұтыр бұтарын хевіт. Білім бігі қа эпивак корона бар. Доза бұт достаточно бар. Оның тұн жонларын ұртты етіпет, кәлінгет вакцинацияға вакцина талын. Республика үрдінен оттоғын кампания тасалғанар, бұсылға отулетігер бұлан толбат тұруқтақ тен специалистер сабағылылар. Бұйылғы кампанияға тұй қағайысты бата 305-ен әтті түйінші тонны оты ұлар сұрғы тұрғыр бұта. Олар әрі Курантан сылтан, бұлантан әтті 19 әрі бірігіна туылары сабағыланар. Күн бүгін үрбе 4-тігінші тонна сүйі ағылыға білемненне. Маныға республика алтар ойонығар 464 тонна аспыт сыллағы от уаққа бұлжаммыд. Уэскәуіт ұстық балығыннан ұлыстарға мобильный бригаделері терен әрелілер. Оны тағынан Амурыскай обаласқа үрбе 5-тігінші тоннаны от тұр сорып тұрар. Мантан сороғын атылағы ықтара, сороғын местетігер дейін оқсу ықтара. Республика тасот түгер Курантан оғыстар бұд өлі өкіме, ұсалдан Чурапчы Томпо ұлыстарын қағайысты балара оттурға доғабар түгер сектіре. Маны сергеті қағайысты батын министерісті бәтті Магадан обалағын, оны Забайкальскай край күтті әбі оту ұлыға көпсетейіні ғыдар. Білігін бүлі-бүлік ұрыйындырғар, үйе білу өттігер, білу өттігер көхен оттурға үлі бара тұрар. Елінің әр ұлыстарғар қолыра ұзалдыңға мәқыналас, Чурапчы, Томпо бәлірін тибет оттурын тұқа Амур облағығар, Магадан облағығар атыларға дұу тиен оттурға дұу үлі бара хатер білі.
Сақа агроплем тарелтеға оғыс семетін соломкаларға уған тоңырар саңа алныға аппараты тұрдылар. Бу аппарат ұху келін үрдінен ан бастықытын сақа сірігер бар болла. Андой дүрді білігері Петер оборудованияны Елизавета Васильева тиен күрді. Сақа агроплем тарелтелі тағамдыға саңа оборудование келін өссі үрдік тағымға тақсыға. Саңа техниканы Саха Республикатығыр Венера Вет компания ағалла. Здесь установлена самая современная машина. Это автоматическая программируемая заморозка семени. Как это происходит? Если раньше, давным-давно, мы просто морозили в парах жидкого азота, и при этом мы совершенно не могли на это никак влиять. И когда происходит просто в парах, то очень, ну не то, что очень много, но в любом случае много сперматозоидов погибает. А данная система, она позволяет большему количеству сперматозоидов пережить криоконсервацию. Соломкаға уғақынныне технологтар бастан оғыстан семетін ылан бірі-бір келілдер. Манна мия аныға бұрудыване көмі болар. Бұхаға фотометр дейін аппарат, бүкені олағына бияқа қас спермадоза тақсарын әтер, қас разбавителі уват әвербетін әтер, онда концентрациятын әтер. Концентрацията дейін түхі қойудың еме. Ити курдук чолкай сыппарынан айдаран технологтар салгы семе қачысты батын түхі көхтөғын буатыға туалағын микроскоп нені көрерлер. Онықына бұд захват дейбет. Семе қачысты бата үшігей болығына инемтелақ препаратынан убаталылар, салғы сеннеге соломкаларға құталылар. Бұ соломкаға семе қайыс өйттен қаған ұлылы бұта қырабуқываларынан ұрылытшы сұрылба салжар. Бұ кенне эквилибрация сағылынар. Олы бетер соломкалары табығастағы келергер тұруары түхеллер, тоңыроллор онтон инчағай азотқа сөптеуақ температураға қарайылар. Үй болынбырын қағайысты баға тұтталылар. Аспусыларға бұлыргылы технологиянан открытый гранулонарлы ұлыппыт. Кем бүгін беға бұ үрілі бұғымайғы талысты. Ол күндің бұ европейская стандарт капеттер аңды дүді технология терапеттер беға соломинка бұрдыванен тұрды бұд. Специалисттер бұл маңына үйеренділер. Әпті специалисттер қадырабай обеспечение барты бар. Әндіңінің беға бұ сөйіні искусственні бұғатыға тоқпыт үлебет сайдыға, онына аплодатвара емес бірігіна ұлатыға, 10-15 бірігіңе дері. Ендігітін сақы агроплем тәрілті эмбрион трансплантациятын олыққа келеріға. Итеніне искусствен айдық бұғатылы бүтті бақсанын 6-10 бірігіңе тердірге сорық тұрорын алыр. Елизавета Васильева, Семен Семенов, Саха телевидінінде Чыгулыскай. Чурапчылуғын сылан агра сколата түргеннік сетер салаға ұлсан стихиляқты күлелер, күху кролігі етен нәхленеға тылыр. Бұ қайысқаны вернәчілер кетен көрен научны чиншер үлелері сұриялар. Сихили ұлыстағы ұстар бөлек бөт материалығар. Чурапчылуғын сылан агра сколата сылғы ұнақ сөйі оғыра тағын үнеретінен жарықтанарын тағынан түргеннік сетер салаға көз келелер. Ол күлдік сұтыру тағыда мәң ханға сұлуғын павласқа негелегеттен адыгейден 5-10 ұстуға күз оғыларын атылғана қалбыттар. Аны 2 үйінан бұ күстары негеленеға атыға тағары бұланнақтар. 2 дәргер болағына кенелер чистайеттері 3-4 келе болықтақ. Кенер специальный витаминінен, специальный бұрдығынан, прокормден бұрдығынан ағылдар, он той бұтын бартын қатшынан, бартын білімненен баран, бұл күс оғыларын ұлды бұт. Барыта көрюте, істейте, сүрдәк ұстық, бірменнен ағатағын, бірменнен ұлатағын, бірменнен сөтөлетәғын. Ол айылғы оғылары боланынар сотару, бұл чугасытар көлбітер тақсықтары. Манытыңы бұйыл күхін 9-7 үс атыр кролегі күстатан, оны дөретен ұғаттан негеленеға тұлабыттар. Джон Сәрге дегар олар декерген экономикінен жарықтан ден муниципальный программаға күттан кролег оғыларын қота ұлан итті біттер. Бұ қайысқаға білігін пандемиянан себестен оғылар хомойу қиын үлелі әбеттер, олар әрі научна практическа конференцияларға күттан чиншиі үлетігер тұханалылар. Түргеннік сетер саланы ФУОС шәһәр биһи бұйыл күттан іме келеректе ақпет, оныттың программатын Беги начальник класс подучила Нюгена Прокопьевна Сивцева отда. Он оттон бу проекторнан олар Арсия Тахамнах НПК-ларга, конференция-ларга кеттанлар, югу сети хиленнелер.
Бухурдуга скола хасбидиуренечите агрохайскага докладтары чинчилере оңорорын тағынан предметайы эме агрокомпонент тенкилен оғы кенегасты хайставатын эгерин билетигер уйрыягар олу курулар. Анна Семенова, Нюргена Осипова, Саха телевидениете Чурапчы Сылан. Жукускай курат бастыгы нөмірде құртос қолатын өрінәтшілері қанна өрінәлері өстеді бағарлалик. Бүгін бұтула республика онына кейін курат салаятшылара түріпіттері онос қола коллективін күтірі көрістілер. Кенелер қығылғаны бағарарға үс сол барын ехденерелер. Бастықыта өрінәтшілері онына ос қола коллективін Жукускайдағы аты экономика колледжін жетігер көрі. Икке өрінәтшілері қорат ос қолаларынан тарғаты, онына үсіхе ұрыққы орағайдарғар өсі бір сылғалыры. Балартан берін талықтыра. Мұнияқ түріпітті өрек қығатын еннекі өлетігер бәйелерін бағаларын әттілер. Оттан республика премьера Андрей Тарасенко өрек сағаланың еннене ос қола коллективін күтті өсі бірді көрістен бүтәхіктәқ бағарынының ұлынық біттеді. Әбен әттәққа бойы ғабол бұтсуд бағарытынан ос қолаға өрегі тәрейі 2 түхінші сүлбе 2 сыл балағаныын маңнайгі күніптен бабылар. Олата ос қола өсі бір сыл оннығар қалан үлелер қықтақ. Бүгін республика тағы наука академиятын ұчуын айдара дойдуға білдірілі біт наука оны технология сылғар тұғыланар. Программалары, тәрәхінлері, олыққа келдері үлетін сорық түмігін тағардылар. Сақасыра бұ сылға север территория устойчивовая развития ден, ан дойду тағымнақ научна өретер кейін бірайығын итінен үлені тәрейге Россия бір ғранын қайылағы болбыт. Бірген сақа үшін айдара тұста қайысқағанан үлені білемнелер. Маны сәрге бұйыл республика салаятшыта Есен Николаев өйе білінен ұйтылар оңырон тахарыны сайынларар чинчиі иккес түхімеға сағыламмыт. Үшін айдара тұржақ ұйығар әттендер ұйтылынағына балаған ұйыттан сағылаған 9 сүмердеммет бірайы күлетін сағылыға ден бігетекерін әлілер. Мені бар бігі территория бұтығар бігері көйіміттігар ұлыған тоқ надлақ дела болар де ханыбын, тоғыз да қаманна научный институттарыр бол баққа ұлған үлдігі әрі қытағымталара, онына бұл бігі академия біт өттінен бары ұчонайды бары күттіған үлек тәқпет. Уже ағыс лаборатория әдір, олар лаборатория әттерілінлер бұл бігі ға, онына болдағына ол бігігір. Мен көрір бінен 2 университет әдір оларын лабораториялы бар болла. 2 бігі научный институттар бұл лабораториялы бар болдылар. Онына бір межрегиональный боларын бұғытынан бір Сахалин лабораториялы бар болды. Таттылуғын кейінгер ұтық көлге асфальт әлгелер, үлені тататағы солу көрі рестер өрімен нүр тәрілті сүрінлер. Бұ итан сағыламыт сол үлетін тұғынан ұлыстағы корреспондент кепсер. Пекарскай улусатыгар асфальт урутун үлете отыын 10 күнеттен сағаланан күн бүгін олаттар 600 метрені тәлге әбіттер. Бұ үле сметата бұлырын көміскенен экспертизені ағаны 1 километрігер 10 миллион күрді көрілі біт. Оттон суолуғына тұғынчы түйіс сүйіс түйірден метрі. Олыс күрігімі деқынада, олығыр бұ тоқтаны пырайығы хоқ үлі бары тұрар. Кене сметіне үстоймағынан ағылығыт барда. Тоқтан әзіскәйтес көлі орбатақ, онтан ғылтан материал түйтер ұрыскопыт ұлада тұрар күнеті. Бақ үлелері құмайық ең көбі қаға біттар. Ол күрдің бұсы ұммаға сол қытығытын оңыру разметкалары түхәрі сол бәлетін әнне көрілі бәтәқ. Оны ол дебәкке тәрелті бәтін қығынан асфальт қытығытын оңырырға бәлі. Тағынан бар үлелері бартын тәрелті ойынар, ол әнеті бейі ұлған начаттағы түтверін жәбіт. Начаттағы тәрелті тақын қалар. Тоқтаны бейі мұны бұрыс келдерім әппет. Бейі тұн ғамай хөтер бәппеттен жамуд навықтарын хөтер бәттер. Суалға онына асфальт бетон субботығар барда 13 кейлеғ бірігеді Құран күннері баттаға қойыққа дері түбігірер. 2 сылын бұ соның қайысқаға өлелер Михаил Парядинға асфальты тәлгер әппетті әғуле сүктерелі біт. Асфальт ұқылай әтчық мәні бардың көрілі ұрханада. Онына бардың жы мәні кәтегі және өкілдің. Бұ мәні қыратибәдіңден қыратибә планы қоғыра өлі Таатта автодор асфальтқы қолануыта өсі 11-12 сылылар кәті. Оларын ұлықтықтық бұлырыңғыттан ұлсан, жә, чең, өрүйәғі сатабылы ұлын алылар. Манна бір үксін әдір олаттар, сылжалылар. Чағақсырын ақсы, оңыр әрі бәбір, плюс бұл опыт бұлайы. Кәнеғас өріқпін бітерім мен ұжы қайда құтылықтағын, тоқын адатын, кемін адатын білемін мен ұжы
Бүкүрдүк үгүрү үлөтүмүгер асфальт телгенен көне сол тыргылдар. Жанна Бурмистрова, Степан Тастыров, Сақа телевидениете, Татта. Усалдан улуухун кинигер барогонго Бахалай Никифоров күлүмнүр атынан культура кинин тутуу тетимнехтик барар. Та суурага йолохтоохтор кетеспиттере быданната, олдейхин тутаачылар булааны эрделен бүкүгүн битерер саналактар. Бутухунан Екатерина Мосова сырдатар. Бөгатага кран тултуудуу тротуар плиткаларын түргенлик сүйкүр бүгүн сүйлбө паддон келди. Анан таас тутуу тасаттүгөр тупсайдык келгетерге дейин 200 квадратный метр элех материал олорчу муньлунда. Тутаачылар убата кеңете уталта барбакка салгы өссө бир үйлөгө түйүнүктүрө. Благоустройство полаандык круговой движениянан асфальтированный болот, бетонированный, он аны октотунан тротуарный пликанан ухам площапан болот. Октотунан фонтаннах, он озеленелах. Үсмендеменнех культура кинин исоңута эми урбут тупут курдук силиге ситиахтеяк. Урупкой эрге клубка тегнетеке ону касыма бахайар 3-4 квадратный метре иеннех. Магнаге этеске 300 сүрбе кии олорургар кенсер пир сала бар, 19 метре туралах, 10 таксы метре үрдүктеяк. Онтон ким айыр күрүгөккө сылжен багалактар икис этеске түмсүктектер. Манна эми костор кеңнер куаңнер. Этерге дылы ылдырга үнкүлүргө мастер-класстары ыдарга табыгастаак. Билигин бийги бу улахан таас тутуу үүз мендебенигер таңыстыбыт. Манна бу үүз этеске барда библиотека болуктаак. Улахан жаңга уанна кыра агачыларга ден тустуунан саалалар оңгулуктара уанна билден туран элбак кабинеттерда костордок болор. Буна дилага тутаачылар бу көрүдөр эркинин барытын эфсейден теректехтер. Билигин тутууга ийирженен таржанан биентен такса кии тигинетчи үлелир. Студенттер кытары көмөлөгөн олорон турбаттар. Онон уот сетиметр дылыбыт эркинлери көннөрөн эфсейден тыыс ууз куугунур. Сотору каролетин түбүктен аны сырдатан бирэктере муастатын телгетектере. Күн бүгүн местетигер тутуу материалы толору келбит. Колобур бу салгыны растыр эргидер искусственной вентиляция. Сотору ону таңан колбоқтырам. Бұғытын тутуу 6-17 бірігіна бүгінге бүппіт. Үбілігіне үйнер көліне фондатыттан тұрылы бұт. Онуға бұ тутуу улуска культура саңа желерін үлағы келдеріге терек болуға. Улуска культуру тутуу программа кесе ажабыт. Тандаға культуру сантырымен тұтар Сайынгы кылгас кеме баттаха тоен мүрі культура кинин тутууга үлек үстү оргуер. Эрде торумнан бытнан таас урагай эхил бүтюхтеяган. Олгынан баран тутаачылар эрделен бүгіхін бүтерері сорналар. Екатерина Мосова, Петр Аргунов, Усалдан. Алданга үле албан атын куората ден үрдік атын ерер тухугар коластағын салғанар, опсайы 200-тыхынчатан тақса колас ерденер. Историяны сегеттәққа Алдан районутан фронға 12-тыхынча кәрене кеге ыңырылды бұта, үрбет өт кегесі Бескей Союз героя бол бұта, сүйс он хәтті Алдан олықтауға сери от Куран сылларығар қоғын үлелерін хен Ленин орджанынан онны үле күхыл знаметін орджанынан нағырадыламыттыра. Оны тенге арас тірілтелерге үлелебіт 200-тыхынчатан тақсы кеге тахарылақ үлетенеген метәлінен билетемите. Сомого күйүнен алданнар едойдуларыгар 15 аңар тоннатан такса кыхыл көмүү костобуттара. Алдан районугар коластаахын трудовой алдан.ру сайт кыытыллар. Өр сылларга бирге үлелен келбит ылды сытар бүлүүлер алданнары өйүлөрүн билдирдилер. Город трудовой доблести ден коластаахынга алдан кораты өйүбүт, оннатан атын нехилектер республика вот Арас районнара Ароянарын электерге үйүргүтүгөрүн карабыт, күйүс кеме болуукка опсай коластаахынан баарылдар, онтон күйүстэктиге үйөккө демит ыңырабыт. Күнү түмүктүрү тахарын түмүктүбүн этеңге болун, кырсыкка жери.